Mon sampèyan la kala andi' panyakèt, bisa robbu mon neddhek abit, teppa' ngabhâjâng fardhu nyata kapèrèngan. Kapèrèngan teppa' neng kulhu, teppa' kapèrèngan Fatihah, teppa' neng Fatihah. Toju', berarti sampèyan lo' mampu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah lo' marènta dâ' ka kaulâ bi' sampèyan di ibadah kecuali samampuna kaulâ bi' sampèyan. Dhâddhi, mon ternyata, èngghi, sampèyan ollè du raka'at, pas kapèrèngan, engko' rè robbu mon lo' toju', toju' terros. Èngghi. Pas ternyata èghâressa ollè tello raka'at, pas sehat, jâgâ, lo' apa jâgâ? Èngghi. Ini Bismillahirrahmanirrahim. Ka'dinto mator, orèng sè abinè lebbi dâri sèttong, pertanyaan paling menyinggung nèka. Ponapa juduna dâri Pangèran bân mana ibadah mal amalah, ponapa? Japri, japri. Èngghi judu dâri Pangèran kabbhi. Dâri Pangèran. Dhâddhi kènto adâ' perbidâ'ân è antarana sè andi' binè sèttong, duwâ', tello', bân samacemma. Èngghi. Judu kènto katantowan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bânnè masalah juduna malolo, langgeng bân lo' langgeng. Bâdâ judu è dhunnya malolo. Bâdâ judu sampè' dâ' ka akhèrat. Nah, judu sampè' dâ' akhèrat ka'dinto jhughân katantowan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân, èngghi, judu senneng, bânnè coma è dhunnya malolo. Makè neng sowarghâ paghi'. Karna perkabinan kènto lo' ambu coma neng dhunnya malolo. Neng sowarghâ jhughân bhâkal bâdâ perkabinan. Setiap orèng lakè' maso' sowarghâ lo' kèra andi' binè sèttong. Kabbhi andi', palèng sakonè' andi' binè duwâ'. Dhâddhi sampèyan sè bâji' dâ' orèng lakè' abinè duwâ' è dhunnya, rasakan lagghi' neng akhèrat. Sadhâjâ Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, palèng kennèng ommat-ommat sè maso' sowarghâ, anèka atèna padâ bi' atèna orèng sèttong, dhâddhina ghântheng. Adâ' hasad, adâ' takabbur, adâ' berrâ'-berrâ', bân mowana padâ bi' napa? Padâ bi' bulân purnama. Bân tiap orèng sèttong palèng sakonè' andi' lahu zaujatan, andi' duwâ' binè. Dhâddhi, dhâddhi binèna ka'dinto jhâng-ajhâng ngaradhâng tolang somsomma dhâri bettessa bân dilè'èrra. Sè partama binè è dhunnya, sè nomer duwâ' ghi' ta' onèng sè paghi'. Dan nèka kabbhi. Dhâddhi, sampè' judu sè kessa. Bân kènto toman terjadi lambâ' Ummu Darda. Ummu Darda sareng Abu Darda. Ummu Darda nèka sahabat, Abu Darda sahabat. Èngghi, Abu Darda adhâbu dâ' ka binèna, "Bâ'na terro dhâddhiyâ tang judu sampè' paghi' neng akhèrat. Èngghi, lamar engko' ka Pangèran." Pakon lamar è dhunnya ka binèna. "Ya Allah, dân kaulâ ngalamar lakè dân kaulâ. Padhâddhiyâghi judu jhughân paghi' neng sowarghâ." Kènè' binè' mon terro lanjhâng juduwân, alamar ka Pangèran, lamar lakèna nèka lamar polè. Èngghi. Nèka so'on ka Pangèran, "Ya Allah, dân kaulâ alamar lakè dân kaulâ dâ' ajunanna." Nèka lafalla Ummu Darda. Pas Abu Darda adhâbu, "Kèng cè' alakè polè mon ko' matè." Kan alakè polè, batal mangkèn. Lah, nèka mangkèn sampon marè kènto adu'a Abu Darda, "Ya Allah, dân kaulâ alamar lakè dân kaulâ Abu Darda dâ' ajunan. Bânnè neng dhunnya, karna è dhunnya ampon la dhâddhi lakè binè, èlamar paghi' neng akhèrat. Pakabinaghi bi' dân kaulâ polè, Pangèran." San sèdhâ Abu Darda, Ummu Darda ghi' teppa' dâ-ngodâ din-teddhina. Èlamar bi' sahabat nya'-bânnya', bahkan Sayyidina Muawiyah sè teppa' dhâddhi khalifah, pemimpin Islam, jhâ' sakèng samangkèn presiden, alamar lo' masokan. "Bhunten, Muawiyah, dân kaulâ ampon alamar lakè kaulâ paghi' neng sowarghâ." Nèka, dhâddhi judu, bânnè dhunnya akhèrat, bânnè dhunnya malolo, sampè' dâ' akhèrat. Èngghi. Bân, èngghi. Mana ibadah mal amal apa napa? Èngghi, nyo'on, makè dâ' Madhurâ, nyo'on ka Pangèran. Èngghi. Nyo'on. Èngghi, nèka lo' kodhu binè duwâ', binè tello', binè empa'. Sè ghi' lo' andi' binè polè, nyo'on. Nyo'on. Èngghi, kaulâ lebur ka ka'issa Pangèran, jhâ' sampè' mamaksiat bi' rèng binè ka'issa. Juduwâghi dâlem jhâlân sè halal. Ènta. Ènta. Dan nèka jhughân rèng binè. Ta' napa du'a dâ' rèng lakè' sè napa, sè èkaterroèn bân jhâng-ajhângnga mampu bân dhâddhi jaminan akhèrat. Kèngèn, sè palèng penting lembâ' perkawinan kènto akhèrat. Karna sadhâjâ bhârâng kènto lo' kèra dhâddhi bahagia dâ' sampèyan. Sè akabin karna dhunnyana, mostè bâdâ masalah. Sè akabin karna ghântheng bân raddhinna, mostè bâdâ masalah. Mostè bâdâ masalah. Kan Kanjeng Nabi adhâbu, "Fa alaika bidzatid din." Aghâma. Dhâddhi akhlak bân aghâma, anèka mon bisa. Oke, mon satengnga dari faedah dari para masyayikh, mon bâdâ orèng alèm adhâ'âr bâccèn tanangnga. Nèka kewaris abilâ duwâ', ya. Coba dâ' kèyaè neng pangkonjhângan, èntar sampèyan ngala' kobhurân, ngala', dan kaulâ sè ngasana'an panjhennengngan. Nèka dari Syekh Muhammad. Syekh Muhammad adhâbu dari ulama Mekkah. Tè-santè sè biyasa, èngghi, mèccèn tanang ghuruna, kenceng bi' Pangèran èparèngè jhudhu lebbi dâri sèttong. Èngghi. Sanès sè adhâbu ka'dinto arebbhuwân na'-kana' sè mèccè tanang. Kan, èngghi. Dâ'-adâ' è ka'dinto, ternyata na'-kana' tokang bâccana sanès sè ka'dinto sadhâjâ arajhi duwâ'. Sadhâjâ arajhi lebbi dâri sèttong. Mohon penjelasan, Kiai, jika ada orang yang meninggal dunia di malam hari dan akan dimakamkan esok hari. Pertanyaannya, lebih baik langsung disucikan atau menunggu besok menjelang pemakaman? Ka'dinto lebih baik menunggu besok. Karena sè palèng bhâghus mandikan jenazah ka'dinto lebih dekat dengan pemakaman. Dhâddhi, mon sèdhâ lem-malem, pas èbhândhâ malagghu', saèyan tunda jhughân mandi. Semma' dâ' ka lagghu' kol 9 sè napa, sè èbhândhâ ma, sajhâm sabellunna, otabâ 2 jhâm sabellunna nèka. Anapa? Karna bhâdhân ka'dinto mon marè èpandi'in, pas èberri'in bundu', bâceng. Napa polè rèng matè, rèng odi' sampèyan mandi pas jhâ' andhuk, pas langsung sarowan kalambhiyân, pas èomba ola. Mesti apa campur pello. Dan ini kecukan. Jadi mangkana bi' ulama banyak. Oh, masalah terro maca Quran, terro maca tahlil, terro maca Yasin. Ya, torè. Sè lo' ollè ka'dinto kèng coma èsolattaghi malolo. Mon ghi' lo' èpandi'in, lo' osa èsolattaghi. Masalah bâdâ bâlâna terro noguna macana Yasin, macana Quran, macana Burdah, macana salawat. Ya, torè, adâ' apa-apa. Lebih bagus pasemma' dâ' ka pemakaman. Pada saat melakukan sholat fardu, setelah rakaat pertama, tiba-tiba pusing. Bolehkah melanjutkan sholat rakaat selanjutnya dengan posisi duduk? Èngghi, lo' anapa. Mon sampèyan la kala andi' panyakèt, bisa robbhu mon ngeddhek abit, teppa' bhâjâng fardu nyata kapèlengan. Kapèlengan teppa' neng kulhu, teppa' kapèlengan Fatihah, teppa' neng Fatihah. Toju', berarti sampèyan lo' mampu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah lo' marènta dâ' ka kaulâ bi' sampèyan ibadah kecuali samampuna kaulâ bi' sampèyan. Dhâddhi, mon ternyata, èngghi, sampèyan ollè du rakaat pas kapèlengan, engko' rè robbhu mon lo' toju', toju' terros. Èngghi. Pas ternyata èghâressa ollè tello rakaat pas sehat, jâgâ, lo' anapa, jâgâ. Èngghi. Ini kasih maksud. Èngghi. Nèka mon bhâjâng fardu. Amma bhâjâng sonnat sampèyan makè lo' pusing, sengka ngeddhek, toju', lo' anapa. Karena bhâjâng sonnat ka'dinto osa èlakonè dalam keadaan posisi toju' meskipun kebâsa manjheng. Mon bhâjâng fardu lo' bisa. Bhâjâng fardu harus tegak, mon ghi' kebâsa manjheng, wajib manjheng. Amma bhâjâng sonnat makè sampèyan kèng sengka. Èngghi, kaulâ serrèng ngatèla' nèka ghuru ghâdhân kaulâ bhâjâng duha kadhâng ollè marè Fatihah toju'. Lagi. Terros ollè sarakaat, marè maca Fatihah, ngeddhek rakaat sè budiyân. Èngghi. Dhâddhi saparona, ngeddhek bi' toju', tengnga toju' bi' ngeddhek. Yâ sonnat, lo' anapa. Èngghi, sonnat. Coma mon toju' tanpa bâdâ udzur, ka'dinto ghânjhârânna saparo. Nah, ka'dinto èanjurraghi. Mangkana sonnat jhughân kaulâ nganjurraghi. Neng mobil sampèyan. Mobil andi' udu entar ka Jhâbâ Tengnga bân samacem. Ganggu abhâjâng sonnat. Bukka' sandal tako' è bâbâna sandal bâdâ mancong. Karena sampèyan mon ngangghuy sandal teppa'na abhâjâng, sementara sampèyan neng bâbâna sandal bâdâ mancong, berarti nangghung najis. Bukka' èdâ' sandal. Atau bâsèla ka attas korsè. Takbir, Allahu Akbar. Lagi mon ruku', nondhu'. Sojud, nondhu' sè bâbâna polè. Sholat mutlak, neng jhâlân andi' udu, adâ' laènna tèdung kabbhi sampèyan lo' batal udu. Ganggu, bhâjâng sonnat polana rakaat neng mobil. Mas, mohon penjelasannya tentang maqalah kafa bil mauti wa'izan. Oke. Nèka maqalah sè masyhur dari zaman sahabat kan. Oke. Artinya apa? Kafa bil mauti wa'izan. Cokop patè kènto èghâbây tokang nasehat. Cokop seharusnya. Kaulâ bi' sampèyan mon la kala terro nasehat sè bisa manfaat untuk stabil kaulâ biasakan, kèngèng patè. Cokop sèsto orèng nèka ngèngèng sènga' engko' matè lagi èsèjâmaghi. Cokop untuk mabagus abâ' sebagai mau'izah hasanah dâ' ka abâ' dhibi'. Ngèngèng patè kèto. Qila èdhâbuwâghi sellong Sayyidina Umar atolès kèya. Dhâddhi sello' kènto biyasana, sahabat Kanjeng Nabbhi jhughân andi' sello' nèko duwâ', bâdâ sello' sè bâdâ matana, bâdâ sello' sè tadâ' matana, pèra' kabbhi. La, pèra' kabbhi, manabi pèra' kabbhi nèka biyasana atolès. Sahabat Kanjeng Nabbhi atolès. Kanjeng Nabbhi atolès Muhammadur Rasulullah. Sahabat, termasuk Sayyidina Umar, nèka atolès nèka. "Kafa bil mauti wa'idhan." Dhâddhi, ngatela' sello' salalu enga' ka patè. Bâdâ jhelling sello' salalu enga' ka patè, stabil. Oke. Bânnya' makalah-makalah atolès neng sello'. Dhâddhi kan Kanjeng Nabbhi adhâbu, soro pasegghut enga' ka patè. Sabâb patè kènto lo' enga' teppa'na luwas kacuali masempit, lo' enga' teppa'na sempit kacuali maluwas, lo' enga' teppa'na soghi kacuali marasa mèskèn, lo' èkèngèng bi' orèng sè mèskèn kacuali marasa soghi. Mastabil kaulâ bi' sampèyan. Mon soghi lo' lu'-dâllu' bhungana. Bâdâ orèng soghi talambâs, loppaèna ma'siyat bân samacem. Kèngèng matè. Ada lu'-dâllu'. Dhân nèka jhughân mèskèn. Teppa'na bânnya' musibah, ruwet bân samacem. Ah, mè' cè' ruwet. Bâdâ sè lebbi ruwet polè matè. Oke. Dhâddhi kèto mustabil dâ' kaulâ bi' sampèyan. Nèka artèna kafa bil mauti. Nah, ya, Bang. Bagaimana hukumnya orang yang dipanggil dengan sebutan haji, sedangkan orang tersebut belum menunaikan ibadah haji, tapi sudah umroh? Ta' anapa, karena umroh kènto haji jhughân, haji kènè'. Sè èkoca' hajjun kènto asajjhâ dâ' ka Baitullah kalabân ibadah. Imma bentuk haji rajâ, sè èkoca' haji nusuk, tiap taon, sataon sakalèyan, atau jhughân umroh. Umroh termasuk nusuk jhughân. Nèka è dâlem napa, è dâlem lughat bân bahasa bân, oke, dâlem lughat bân bahasana, haji kènto jhughân èkoca'aghi dâ' orèng sè umroh. Nèka sè pertama. Kecuali mangkèn bâdâ unsur penipuan. Nèka tergantung sikon, situasi bân kondisi. Karena bâdâ bhârâng kènto laèn hokom gara-gara situasi bân kondisina bhidhâ. Dhâddhi, mon ternyata kèng ghâbây penipuan haji, wah, Pak Haji, Pak Haji kèng malè èberri' pèssè bi' orèng. Tapè malè èangghep, wah, orèng molja bân samacem. Nèka baru mungkin dari segi penipuannya kènto haram. Dhâddhi, bânnya' parkara kènto tergantung situasi bân kondisi. Enga' lambâ'. Toman è zaman Ibnu Hajar kènto orèng sorban biru haram. Anapa? Karena è zaman beliau, Ibnu Hajar lambâ', kènto dhâddhi ratora sè asorbanan biru kènto mostè habib. Dhâddhi mangkana ulama neng zaman beliau, Ibnu Hajar Al-Asqalani, nèka bânnya' adhâbu haram mon bânnè habib na' poton Kanjeng Nabi asorban biru. Karena bisa dhâddhi unsur penipuan. San sorban biru, san habib, ciom tanang, bherri' pèssè bi' orèng. Nèka sè maksod. Nah, tapè samangkèn mon ternyata, enga' samangkèn la, nèka la bânnè tandhâ. Bi' ulama èdhâbuwâghi ollè polè. Nèka sè maksod. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon pamator, abdhina terro onèng hokom tentang manimbun ihtikar. Èngghi manimbun ka'dinto èharamaghi, termasuk nimbun napa? Tapè lo' sakabbhiyânna bhârâng manimbun. Nimbun bhârâng sè èkabhuto sareng masyarakat. Bahan-bahan sè lakar ghellâ' èkabhuto bân arè, termasuk kebutuhan pangan. Orèng laè bherrâs, sarta nimbun bherrâs. Kèng malè bisa èjhuwâllaghi teppa'na orèng la adâ' kabbhi, èjhuwâl kalabân larang. Nèka haram. Nèka maso' dengki dâ' ka, napa dâ' ka masyarakat. Maso' padâ jhughân nimbun, napa bhâi lo' kodhu bherrâs. Bhârâng sè lakar èkabhuto bi' masyarakat, dhâddhi sabâb adheng gara-gara timbunna sampèyan, sampèyan maksiat. Bensin langka sampèyan attongan. Èngghi, èjhuwâlâ ghi' lagghu' 2 malem, 3 malem, samènggu aghi' teppa'na rang-larang malè, teppa'na èp-laèp malè larang. Nèka èharamaghi. Nabi adhâbuwâghi, orèng sè nimbun nga' ka'dinto sampè' masyarakat mudarat kabbhi, nèka bânnè tang golongan, dhâbuna Kanjeng Nabi. Bânnè, lo' èako bi' Kanjeng Nabi. Dhâddhi, jhâ' porop bi' nèka. Èngghi, bahkan orèng mon laèp kènto saharusnya orèng Islam jhâ' nimbun, mon bisa mamodâ, satengnga sadhekah. Bherrâs mon ka'imman larang, polana laèp soman. Sampèyan mon teppa' bânnya' bherrâs, ya. Palèng bânnya' paghi' neng arè kiamat, orèng kènto salamet kalabân bisnis. Bisnis sè lakar ghellâ' lo' nangrèna pèssè. Bânnya'na bhânton, bânnya'na bhânton, bânnya'na bhânton. Imam Abu Hanifah kènto andi' toko ajhuwâl kaèn. Onèng sampèyan. Setiap orèng mellè kaèn mostè lebbi'in sedekah. Mostè lebbi'in, kadhâng lebbi'in, napa? 20 senti, 25 senti. Mungkin. Awa-kowa orèng sè mellè kaèn. Mostè, niat sedekah, niat sedekah, niat sedekah. Bahkan, sè lakar ghellâ' bisnis sè bânnya' sedekah nga' kènto sè kadhâng bi' Pangèran èpanotto dhin, èpanotto, èpanotto, èpanotto. Bâtèna èpanotto dhin. Kadhâng kèng kaulâ bi' sampèyan kadhâng tako' ghâllu. Nèka sè maksod. Jadi bahkan seharusnya akhlak orèng Islam teppa' bâdâ laèn bân kebutuhan mendesak è antara masyarakat terkait sèttong bhârâng, jhâ' timbun bi' sampèyan. Kesempatan sampèyan asedekah. Kesempatan sampèyan abhânto orèng Islam. Nèka sedekah sè rajâ ghânjhârân. Bagaimana hukumnya wanita diceraikan suami tidak melaksanakan iddah karena kecewa terhadap suami tersebut? Haruskah melaksanakan iddah meskipun sudah lama bercerai? Ghi' bâkon haram. Kecewa, lo' kecewa, iddah nèka wajib. Kecewa, lo' kecewa ka lakèna bâkon wajib. Kènto hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè hak salakè' malolo. Mangkana bânnya' kadhâng sabâgiyân orèng lo' bisa èpaghâghâr bi' lakèna. Bânnya' sabâgiyân rèng dhisa, "Lè', engko' laghi' bân masa la matè, kè lo' osa iddah." Lo' bisa èpaghâghâr. Ca'na dhibi' salakè' nèser, mon iddah laghi' sapa nyarè aèngon ka pasar. Nah, kadhâng lo' bisa èpaghâghâr, bâkon wajib iddah. Oh, urusan laghi' mon ternyata san iddah lo' nemmo èngon, ollè kalowar mungkin nyarè èngon. Sakadâr. Oke. 4 jam kalowar ka pasar, marè parlona molè polè rowa. Jadi, jhâ' sampè' maghâghâr iddah gara-gara tako' sè binè' lo' bisa ka pasar. Salakè' lo' ollè maghâghâr iddah, karena iddah kènto hak Allah, wajib. Haruskah melaksanakan iddah meski sudah lama bercerai? Mon sampè' talèbât di bâkto lo' osa serrè, kèng atobât. Bâdâ orèng lo' iddah. Harus iddah 3 bulân, nèka terros lo' iddah sampè' 3 bulân. Ollè 5 bulân, pa, kasta, ko' lo' iddah. Nèka dâlem macaran, lo' osa serrè, mon la lèbât di bâktona, iddah kènto pon la pot. Kèng coma wajib atobât. Sulit mencari pasangan hidup. Mohon pencerahannya, Kiai. Pajhâng sonnat. Bânnya' pajhâng sonnat. Oke. Jadi pasangan hidup kènto bânnya', bânnya' pajhâng sonnat. Pajhâng sonnat. Pon, untuk dzikir, kaulâ èberri' Syekh Muhammad, mon lakè', "Rabbana atina fid dunya hasanah." Jhâ' terros. 100 bân arè. "Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana atina fid dunya hasanah." Pola pas nemmo orèng binè' anyama Hasanah lagi. Rabbana 100 bân Syekh Muhammad. Jhâ' sampè' pakabudi. Mon binè', "Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan." Kan rijalan. "Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan." 100 bân arè. Nèka 100. Èghântè orèng sè terro nemmo jhudhu. Lakè' binè' bâdâ polè amalan dâri ghuru, napa, dâri bhuju' è tèmor, bhuju' è tèngko' è tèmor. Nèka surat Al-Qalam, ayat berapa? Besar. "Asa Rabbuna ayyubdilana khairan minha, inna ila rabbina raghibun. Asa Rabbuna ayyubdilana khairan minha, inna ila rabbina raghibun." Pètto' marè bhâjâng. Nèka dâri bhuju' è tèmor, bhuju' po-seppodan kaulâ. Sampè' adhâbu, "Mon orèng istiqomah maca rèya, maca rèya pètto' marè bhâjâng, paghi' lo' nemmo jhudhu, èntarè tang kobhurân copèn." Bân kaulâ berri' bânnya' nèka mandhi. Sampè' nampèk, ollè bisa nampèk sè. Rèng binè' towan berri' nèka bi' kaulâ, apa ghellem nampèk, dâri bânnya' sè abhâkal. Nampèk, nampèk, nampèk. Padahal èngghi dhi' bâreng ghi' lo' wirid nèka, èngghi malarat sè lamar rèng lakè'. Nèka pètto', nèka tandhes, nèka asa Rabbuna ayyubdilana khairan minha, inna ila rabbina raghibun. Pètto' marè bhâjâng. Oke. Nèka pencerahannya. Semoga diberikan pencerahan. Mohon pencerahannya, ada orang meninggalkan tanah 4.000 meter lagi. Punya anak empat, dua laki, dua perempuan. Tanah tersebut disuruh bagi empat. Bagaimana cara membaginya, Kiai? Nèka èsoro berarti bânnè menapa ghi' odi'. Mon dâlem, mon la lastarè sèdhâ. Ngghi, mon lastarè sèdhâ. Èngghi, mon lastarè sèdhâ, lo' bisa ya bâgi empa' nganèka. Nèka maso' dâ' hokomma faraid. Faraid ka'dinto mangkèn lakè' bân binè' laèn bâgiyân. Rèng binè' nyo'on, rèng lakè' mèkol nyo'on. Dhâddhi rèng lakè' andi' 10, misalnya sè binè' ollè neng lèma'. Nèka mon dhâddhi faraid. Dhâddhi ka'dinto lo' bisa èbâgi empa'. Manabi dalam bentuk arta tirkat warisan, lo' bisa èbâgi empa' rata, kecuali ana' sè empa' ka'dinto padâ rajâ bân padâ setuju èbâgi rata. Adâ' yatim, ah. Sè empa', sè duwâ' laki-laki, duwâ' perempuan nèka la padâ bâli kabbhi, nèka lakah, ayo kah. La osa mèkol nyo'on, malè satarètanan la padâ mèlona bâgi rata. Lo' napa? Kèng mon bâdâ yatim lo' ollè. Yatim ka'dinto lo' osa makè pentana èdin. Polana ghi' lo' bâli. Nanti bâli kah, mon èbâgi empa'. Amma mon ternyata mangkèn, anèka, sè emma' ghi' lo' matè, èngghi la bâgi empa'. La bâgi empa'. Sè duwâ' du kothak dhing sè binè', du kothak dhing sè lakè'. Tuh. Mon ternyata mangkèn èkabâsana bi' sèttong ana', dinara apa kalangko' kabbhi? Lo' napa? Nèka mangkèn hokom ngejjhoghi, dâ' remma, sè tello' nèka bâjârân. Ella wis arghâna tana bârâmpa sompama. Misal hak arghâna tana 8 juta. Berarti sè ngabâsana ka'dinto sè negghuwâ, bherri' 2 juta ka tarètan. 2 juta, 2 juta, 2 juta. Ngejjhoghi nyaman. Nèka nya'-bânnya'an neng keluarga dân kaulâ warisan nga' ka'dinto. Biasana, pakarangan seppo ka'dinto èkennengngè bi' sala sèttongnga pottrana. Lah, pottrana sè ngennengngè ka'dinto ngejjhoghi dâ' tan-tarètan sè kalowar. Bârâmpa romana almarhum sè sakèng èjhuwâl? Ekkar. Kènè' lo' kodhu dâ' kèyaè, dâ' ka ghuru SD bisa ngekkar. Orèng sè pènter matematika nè. Bârâmpa tana ka'dinto cè' èjhuwâllâ, bârâmpa roma ka'dinto cè' èjhuwâllâ, bi' kabungka'an bân samacem kabbhi, pakkar. Mangkèn du'um, bârâmpa tang bâgiyân, somana hasèl 100 juta, bârâmpa tang bâgiyân 100 juta. 20 juta, ghi' 80 sarèn kok. Ka tarètan sè kalowar. Nèka mon èkabâsana sèttong orèng. Samangkèn bânnya' kalangan orèng amaèn judi online. Nyo'on penjelasan hokom amaèn game sè ta' kalabân ngangghuy obâng, tapè orèng ka'dinto èparèngè biaya pusat. Tojjhuna pagghun ngamri mennang dâri judi online ka'dinto. Nyo'on pangapora sè tadâ' bâtes. Dâ' emma maksod judi online? Pagghun maèn rèmèng ajudi ro. Game-nya. Di HP, bhender, online. Cuma maènna bentuk apa? Ah, bentuk rèmèng. Neng game bentuk rèmèng. Bâdâ poinna, bâdâ nilai. Bisa diuangkan. Ollè. Ternyata ghi' bisa judi. Ternyata mungkin ghi' bâdâ nilai dan bisa diuangkan, atau meskipun tidak bisa diuangkan, ghi' bâdâ manfaat. Misal bâlânjhâ bisa modâ, nanti menang game nèka bisa tunju'aghi, bisa diskon berapa. Nèka juga termasuk judi. Lo' harus bentuk uang, bentuk manfaat ponapa saos ketika kènto dalam rangka permainan ngènga' nèka. Dhâddhi ngala' bâdâ kènto lempon bâdâ jalur neng syariat. Jual beli, sewa menyewa, alako akasap, mèkol kaju, ajuwâl rebbhâ. Nèka empon sè haram. Cuma ngènga' nèka èngghi. Ketika anilai qimah, anilai pèssè, atau anilai manfaat yang bisa digunakan, meskipun bânnè dalam bentuk obâng, kènto pagghun judi. Haram hukumnya. Bân ponapa sè èbelli bi' sampèyan lèbât ka'dinto, hukum jhughân tidak halal. Cukup. Shopee. Abâlânjhâ bânnya' kan kèngèng poin. Ghi' sampèyan mon kèngèng abâlânjhâ bânnya' pas kèngèng hadiah dâri orèng sè abâlânjhâ. Mon sampèyan tojjhun bânnè kèng coma untuk hadiah, lo' napa? Kèng la kala lè-mellè. Lo' napa? Bânnya' nèka lo' harus neng Shopee. Lambâ' neng kapal toman, kan? Kapal Kamal Ujung toman yundi orèng. Orèng sè anu kadhâng yundi, karcis nomer sanèka èberri'in pajung, èberri'in tas. Ndak apa-apa. Nèka hadiah dari pihak sè, napa, pihak penjual atau pihak sè menyediakan, napa, sarana atau bantuan dâ' masyarakat ka'dinto. Lo' anapa? Oke. Manabi dâri bis Jakarta Madhurâ ka'dinto. Manabi karcis ollè sekian dikit, langsung gratis, ya. Misalnya pon Iyâ, lo' arapa ngajhi. Ajâ, èngghi. Dhâddhi, enga' karcis Jakarta Madhurâ. Orèng sè bisa car-karcisan misalnya, èngghi. Sehingga banyak karcis sampai 10 karcis, nèka ollè gratis satu kali berjalan. Ta' apa-apa. Nèka hadiah dâri orèng sè, oke. Kan kènto, kaulâ bi' sampèyan jelas, lo' arebbhu'ân, kan? Bânnèyan bi' arebbhu'ân main game, bânnèyan bi' adduwân bân tarowan, neng ngene. Sè arapa silakan, biasa entar ka Jakarta, bân ternyata andi' 10 tiket. Nèka hadiah dari pihak perusahaan, sampèyan termasuk pelanggan sè paling banyak, sehingga diberiin hadiah satu tiket gratis. Wah, cukup, boleh.